Ntawm no nyob zoo tuaj mus rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob rau cov teb chaws peb Hmoob mus nrhiav noj nrhiav haus txog, los yog peb Hmoob khiav tsov khiav rog mus nkaum rau lwm teb chaws, los yog cov tseem nyob rau ntuj qub qab. Ntawm no mus kuv yuav tuaj tham ib co lus rau tom kuv tus Facebook hais tias Hmoob tsis sib hlub, thiab nkag tawm rau hauv kuv tus YouTube hais tias Vam Meej Lauj. Cov lus tawm rau tod thiab nyob rau hauv Facebook yog tib co lus tib daim duab tib qho clip video. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej thiab txhua tus, raws kuv tshawb pom, lub caij thaum peb tsis tau muaj xov tooj, cov tub muaj nyiaj muaj txiaj twb tsis tau txawj tham xov tooj, tseem mus qiv luag lub xov tooj tom kiab khw hu mus rau peb cov neeg nyob rau ntuj qub qab los yog cov nyob rau ntuj qub qab tseem tuaj tham xov tooj nyob rau hauv nab qhuab loos Vias Cas xwb. Cov npaj nooj twb tsis paub hais tias muaj xov tooj. Lub caij ntawd peb hnov lub suab tham mas peb kuj nco thiab kuj quaj, tham tsis tau tas cov lus quaj ces nyiaj twb tas lawm, ces tej zaum quaj tag ces nyiaj tag lawm ces tso tseg. Los mus rau tom qab no tub txawj ntxhais ntse tsim tau ib lub toj siab, peb sawv daws mus hu rau tom toj siab, tso duab rau toj siab. Cov muaj nyiaj tej hu tau rau tom toj siab los tham. Cov tsis muaj nyiaj ces twb tsis paub tias toj siab muaj ib co tham tau. Vim li cas thaum kuv hais no cov tham tom toj siab ces lub caij ntawd siv yog muaj nyiaj thiab tus muaj xov tooj kawg nkaus na. Ho cov tsis muaj ces mus qiv luag xov tooj tham thiab mus tso duab rau tom toj siab tham dag yuav nyiaj. Dhau qhov ntawd peb ho rov los mus yuav cov xov tooj tam sim no tham hauv Facebook pom duab, ces peb cia li yuav cov xov tooj los mus ciaj yeeb ncuab nyob rau hauv cov xov tooj. Ib lub xov tooj no li kuv hais tas hais thiab yog ib lub yeeb ncuab xwb. Tom qab no peb tham cov xov tooj yeeb ncuab no ua rau nkauj muam nraug nus sib ntxub. Koj taug xaiv rau kuv, kuv taug xaiv rau koj, me nus muag sib ntxub, kev neej kev tsav sib ntxub, kev kwv kev tij sib ntxub los ntawm lub xov tooj taug xaiv no ntag peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Kuv xav hais tias tom qab no cov xov tooj no tej lub nyuag tsib rau xeem xya yim xeem los cov niag zoo no cia li yuav tau lawm. Ho hais cuag kav theeb peb tej xov tooj tam sim kuv tham no ces lub 600 mus rau 800 lawm, yuav cov pheej yig xwb ntag lauj. Twb tsis yuav cov tsis nto 1000 na. Es kuv muab tham rau nej tias kuv lub kuv tham tam sim no kuv yuav 600 tawm. Kuv mam noog cov ntxhais nyob rau teb chaws Los Tsuas nej yuav cov ib xeem mus rau cov niag uas lub koj uas hle tau lub npiv tij li los lub roj xwb, ces cov lub ntawd peb twb muab pov tseg tag lawm. Ib tsoom kwv tij neej tsa, yog li no peb tham lus nyob rau Facebook thiab hauv YouTube, peb muaj ntau tsav ntau yam neeg tuaj mus hais lus txuam yuaj, hais lus khav theeb, hais lus sib cav sib ceg, sau pab sau pawg tuaj mus koom siab koom ntsws cem tus ub tus no nyob rau hauv YouTube thiab hauv Facebook. Qhov no nej xav tias ntshe nej txawj ua ntshe teb chaws yuav qhuas nej. Cov caum nej mloog thiab cov mloog nej cov ntawd cov ntawd quav ntau hlwb tsawg nyob rau nws cov hlwb. Nws coj tus cwj pwm zoo nkaus li nej lawv thiaj mloog thiab. Tom qab tsis ntev tau muaj ob peb lub hlis los no cov tsiv tsiv nruj nruj uas cem cem neeg nyob rau hauv YouTube uas nim sau pab sau pawg tuaj mus tsab ntse nyob hauv YouTube cia li ntsiag zuj zus tas lawm, cia li tsis muaj cuab kav cem neeg lawm, zog ntaug tas lawm. Ua ua YouTube ho tsis muaj nyiaj lawm ces ho nkees lawm. Ib tsoom kwv tij neej tsa, nej poob rau cov lus kuv tham no thiab. Nej xav hais tias nej ua ntshe ua thov thawj tas lub neej lub txoj sia ntawm nej thov zam txim daws me ntsis lawm. Tas nej lub neej txoj sia ntawm nej, nej yuav noj hauv YouTube kav laus xwb. Nco ntsoov hais tias tsam nej tig los saib ces YouTube muab nej tso tseg, Facebook muab nej tso tseg, ces thaum ntawd nej mus thov khawv los kuj tsis zoo thov. Nej yog tus nrov npe cem neeg, nej txaj txaj muag mus thov khawv. Ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv hais lo lus no rau nej, kuv tsis tau noj nej nkauj los tuav nej npe, kuv tsis tau noj. Tus twg lub xauj los lub xeem hais tias yog xeem no nyob lub teb chaws no, leej twg ua ces raug leej twg xwb, leej twg tsis ua ces yeej tsis raug. Ib ntsis thaum xaus lus nej yuav tau hnov ib lo lus qab zib thiab mob siab kawg nkaus ntawm kuv tus kheej. Kuv yuav hais rau peb ib tsoom Hmoob nyob txawv teb chaws, nej puas tau ua li los nej tsis tau? Tam sim no nej cov nyiaj nej xa mus saib pim kom lawv xa pim tuaj rau nej saib ntawd, luag tej kwv tij neej tsa, kuv tsis paub, tiam sis ntawm kuv cov kiag lawv yeej hais rau kuv hais tias peb cov Hmoob txawv teb chaws mas tam sim no liam tshaj plaws. Yog muaj ib qho nyiaj pub rau nim no lawv mas yuav kom lawv muab lawv lub pim xa rau nej saib, xa rau peb saib. Qhov no tsis raug chua. Nej tsis kam, nej, thaum lawv ho tsis kam lawv lub ces nej cia li tso nej rab niag nplawm ntiav mus rau cov hluas nkauj nyob tim Nplog saib. Txoj kev nej ua no txoj kev dev na, txoj kev liam tshaj plaws nyob ntiaj teb no, tias tam sim no mas liam tshaj plaws. Es kuv muab tham rau hauv YouTube tias leej twg ua txhiaj yuav raug, leej twg tsis ua yeej tsis raug. Thiab kuv hais txuas ntxiv rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus, tsis hais nyob rau pem toj siab chaw qis, nej hais tias nej txom nyem luaj ub npaum no, tsis muaj mov noj tsis muaj nyiaj los mus yuav puas coj los mus rau nplej, los yog tsis muaj nyiaj los mus yuav chemical coj los mus tua nroj. Qhov no nej tus laj thab npas teeb meem na, kuv tus no tsis yog kuv teeb meem os. Kuv tuaj nyob no kuv khiav khe tsis tau nej, vim li cas kuv tsis yog nej tus laj thab npas. Nej hnov kuv hais ib lo lus no ces nej hais tias kuv yuav siab yuav dawb. Kuv ncaj ncees ntev los lawm, kuv ncaj ncees ntau ntu kev ua tsov ua rog los lawm, kuv tsis coj li tus qub lawm. Ib tsoom Hmoob sawv daws, nej yuav noj laj thab npas nyob qhov twg nej mus ham laj thab npas. Nej tus nom tus tswv leej twg kam cov tab nej yuav mus ham tus ntawd. Kev yuav qi nyiaj qi txiaj yog cov ntawd. Peb ib tsoom Hmoob, cov neeg uas nyob txawv teb chaws muab nyiaj los rau nej ntawd kuv tsis paub lawv txoj kev khwv, xyov lawv khwv li cas ho tau nyiaj ntau npaum li cas coj los pub nej, es nej ho mus thov cov ntawd. Thiab ob hnub ntawd kuv tseem hnov ob tug tub hluas tso tawm ib daim duab hais tias tus twg muab nyiaj, xav yuav nyiaj no ces nkawd muab nyiaj pub 100 mus txog rau 1000 rov qab los. Kuv ntsia yog cov nyiaj Nplog xwb los xyov yog nyiaj dollar txawv teb chaws. Yog pub 200 mus rau 500 mus rau 1000 yog nyiaj dollar no ces kuv xav hais tias nkawd kuj muaj heev lawm. Ho yog 400 mus rau 1000 mus rau 500 nyiaj Nplog xwb twb ntaus tim no tsis tau 1 dollar. Ho yuav mus sawv daws tias tus yuav nyiaj no ces nkawd pub nyiaj. Tej lo lus no neeg tsis tau paub tab nyob txawv teb chaws mas tej zaum kuv yuav tsis thuam. Tab sis vim li cas nej ho muab nyiaj pub teb pub chaw 400 mus txog 500 thiab 1000 nyiaj ntawd? Yog li no mas kuv ho tsis paub nej txoj kev khwv ntawm nej tus kheej, xyov nej khwv qhov twg los, mas kuv twv tsis tau thiab kuv nyeem tsis tau nej lo lus es nej yuav pub nyiaj li 400, 500 mus rau 1000. Tab sis yog 400, 500 rau 1000 xwb txhob tham na mog. 400 thiab 500 mus rau 1000 nyiaj dollar, nyiaj npaj na, los yog nyiaj dollar mas kuv thov nyoo nej lawm thiab. Nej kuj muaj nyiaj, ho yog hais tias 400 thiab 500 mus rau 1000 nyiaj kij los tsuas xwb, peb cov nyiaj peb muab pov rau hnab me nyuam khaws mus ua si tseem ntau zog na. Peb cov nyiaj txog plaub dua tsib dua me nyuam khaws coj mus ib chim nqa los nqa tsis nqa los muab tso tom tej peb twb tsis hais. Yog li no mas nej cov lus no mas kuv xav hais tias tsis tham los zoo nkaus li nej tsab muaj. Ib yam li tam sim no kuv tus Facebook no, kuv rub cov nyiaj los no kuv rub los twm nej hais tias kuv txawj rub los khav theeb tib yam, es kom txhob muab cov nyiaj los hais tias peb nim muaj nyiaj npaum ub npaum no. Ib yam li kuv cov nyiaj nyob hauv kuv cov YouTube los Facebook no, hauv YouTube mas kuv tsis tso. Nej pom nej tseem hais tias cas muaj nyiaj ntau npaum li ntawd. Nws tsis yog kuv li na, kuv rub khav theeb li lawv cov rub rub los mus khav theeb xwb na ib tsoom Hmoob sawv daws, es kuv tham nej yuav to taub zoo. Thiab tsis tas li no hais rau nej hais tias kuv tseem tshuav me tub me nyuam coob, muaj ob tug cia li tawm ntawv high school los mus kawm tsis tau college vim tias tshuav cov kwv coob, ces cia li tawm ntawv los mus khwv ua hauj lwm pab tej niam tej txiv, los yog nom tswv tseem pab nws lawv thiab tseem pab kuv qee, kuv thiaj noj tau nyob tau. Nom tswv tsis tau pab li no hais rau kuv, peb muab nyiaj rau nej, nej muaj neeg nyob txawv teb chaws nej tsis xa peb cov nyiaj mus, peb paub hnub twg peb nplua nej. Niaj hnub no kuv cov nyiaj, kuv tau nom tswv cov lus no lawm ces ua luag paub ces luag nplua, lawv tsis tau muab kom peb noj tsis tas peb xa mus txawv teb chaws no na. Raws li lawv hais rau kuv, noj tsis tas ces hais lawv, lawv ho txiav dua puav rov qab, ho txaus noj los noj li ntawd, ho tsis txaus los ho hais lawv ho pab dua puav, lawv hais li no rau kuv. Ces thaum lawv hais tas no ces lawv muab ntawv los rau kuv xais, lus Nplog hais tias xin, lus Hmoob hais tias mem xyeev, muab tus mem coj los xyeev hais tias ua li ntawd. Es nej cov thov nyiaj tuaj rau kuv mas kuv hais rau nej hais tias kuv yuav ua tsis tau vim tias kuv tsis yog nej tus lav thab npas, thiab kuv tsis yog nej tus coj. Nej tus coj yog nej tsoom kwv tsoom tij, yuav txais nyiaj thiab tsis txais nyiaj rau nej yog nej tus coj, thiab nej tus lav thab npas los yog nej tus nais npab thiab nej tus nais cav xam nyob rau lub zej zog ntawm nej. Es kuv lus li no xwb vam thiab cia siab hais tias kuv cov lus no kuv cov tsis tau noj nkaub los tau npe hais tus ub los tus no, kuv tsuas hais dav dav li no xwb. Koj yuav to taub zoo li zoo ntau tau na. Es li no xwb sawv daws nyob zoo.